Shalom. Huriani Tuhata, suang songoni nang huria nadi pospel Cirarap. Neng pukau tama parminggota dia arianon, jala adorang sotapuka parminggota, cuma lo mahita martangiang di bagasarohat tabi. Amin. Tapuka mamarede sian buku ede nomor 14 ayat 1 ayat 3. Puji jahamu Jehovah Tuhan. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, natu mo palangit, dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasan haadong. Natamado ibana. Dinatinogihon na torop anak tu hasangapon pardengganon. Sun induk ni hanguluan nasida, mar hite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani saluhut para sinirohaon. Nung nga ditatap ho hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon, dohot siak ni bagi, sahat ro dihau pinarsilang. Saitupahi hami marhite-hite asiniroham. Asa margogo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, dia kasih tahonon. Asa marsangap guarmu, dohot anakmu, dohot Tuhan Yesus Kristus, dohot to di porbadia, marhite-hite hami. Amen. Marede hita sian buku ede 740 ayat sada.
Patik di debata di minggu ta sadarion imana tersurat di patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo au do jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakop ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manangahana di banua gijang dohot na di banua tongahon. Rodi na di bagasan aik na di toruni tano yang gotunggabe si sobaon manang siolon. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosogot akkana marsine yang di guarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naonomari maulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehova de batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari i manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro dipinahanmu ro dipangisi ni hutani halak pe namangebati hutam ai dinauno mari do di topa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahena di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai atong rap marhita martangyang mangidogogo tu adopan itu ata ale Tuhan dewata separ gogo imahami mangulahon na umbar tu patikmi. Amin. Marede hita sian buku ede 170 alu ayat 2 doh tolu Roma ti Yesus. Potima dosata tua dopani dewata martangyang mahita ale Tuhan dewata nabadia jala nabonar para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesa masude dosa nami dangadong nahu pangasahok kami dukon asini roham hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahok kami tujulom dibaheni pasonang jala apuli
Kami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Ala ni pangalaw siyota do bay na tartulang Kristus. Jala binahe ni hajahatota do iba na magbugang. Apa itu iba na picang-picang parhite ni hasonangata. Jala binahe ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madidebatana di gijang. Amen. Marede hitasion buku ede 475 ayat 1-2. Epistel di Bagasan Minggon, di mana tersurat di Matius 10 tolu ayat 10 alu sahat 20 tolu jala laustaja hama marsikat sorin. Ope tanyho kamuma upama taringot tu panaburi. Tuganutna umbege hata harajaoni anggo sodiatusi rodo parjahati mangarapasi na sinaburhon tu rohanai ima na sinaburhon tu dalani. Alai na sinaburhon tu nabatuon ima na ubege hatai gabi mandi gorlas marohana majakon. Alai dang marurat di Bagasan rohana pasatokinan do ibana ai pitor tersisip do rohana dina songgok hapus yaon manang pangaleon siala hatai. Alai yang go sinaburhon tu parsihupiani ima na ubege hatai gabe pakol sohonna diakana dihasianganon dohot hamoraon si pangasi ido mamisati hatai jadi dang saut marparbue. Alai anggona sinaburhon tu tano na degan ido na umbege hatai jala diatusi laos ido na saut marparbue ia parbuena 100 lopit do na deba
10 lopit dona deba, 30 lopit anggona deba. Ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tatangihon majolo kor virtual kor ama. Tapuji matuhata marhite buku ede 110 pitu ayat sada dohot ayat 2 Jahoba debatatado. Suka
tidak ko maha porsiaw tay. Songon na hina tidak ko nidongan saha porsiaw di sadok portibihon. Rap mahita madok. Au porsea di debat Jehovah. Ido ama pargogona sohatu dosan. Natungo palangi dohotar. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di debat Jehovah nasasadai. Imanan itu boni si Maria. Nagabi-gabi siap to di porbadia. Adorang suabuhan. Ido tuhata. Natumang na berri. Panghuman ni silatus. Nama tetar pajal do ibana di hawa pinasilang. Natua tu banatur punggutano. Namulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamu di debat Jehovah. Amanai pargogona sohatu dosani. Isi may bana pe mamulak sogo tu tanoon. Manguhumi halak na manguludok na mate. Au porsea dito di porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hato kanihala Kristen akan abadia. Dohot dihasisani dosa. Dohot dihatai na madok. Mulak mangulu sogo dagi ni halak na mate. Dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tatangihon majolo tikting di huriata. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Sonari tatangihon ma titing ni huriata di bagasan mingguon. Ima minggu 27 Februari 2022. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima di goari minggu estomihi doho topik dang mulak boti hatani debata. Paduahon jadwal parhobas. Pendeta Haristanda Huria Sitorus STH MM marhobas di parmingguan Arian pukul 10 WIB di HKBP Pospel Cirarap. HKBP Bonang Indah marhite YouTube HKBP Bonang Indah. Patuluhon pakobasion parmingguan tu minggu nanang ro parjolo parmingguan sikola minggu tetap dope di patupa marhite jum ling jum di pasahat hombar tuwe a grup horong ni sikola minggu. B parmingguan pra remaja di gereja masuk pukul 8 WIB. C jadwal parminggu ima parmingguan parjolo pukul 6 WIB opat dohot week 5 bahasa Indonesia. Parmingguan paduahon pukul 10 week sada dohot week 2 bahasa Batak. Parmingguan patuluhon pukul 10 pitu week tolu bahasa Indonesia. Remaja dan Aposo Bulung diharapkan dapat menghadiri kebaktian pagi dan sore hari. Bagi jemaat yang tidak dapat hadir ibadah minggu di gereja dapat mengikuti secara live streaming yang dilaksanakan di ibadah pukul 10 WIB di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Paupaton rapat huria di hari sadarion minggu pukul 27 Februari 2022 masuk pukul 12.30 WIB sahat nasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah di patupa huriat tado rapot huria HKBP Bonang Indah naing manotopon program dohot anggaran huria tahun 2022 sinosohon tu sude wik asa Roma di mahalak nagabe mewakili wik marhite undangan na pinasahat situa wik nabe marpardomuan tu rapot resort huriaon parmingguan botari masohot majo manang di pasada dohot parmingguan manugot dohot arian palimahon parguru malua
Marpardomuan tu pelaksanaan rapot huria HKBP Bonang Indah di Ari Sadarion Minggu 27 Februari 2022 parsiajaran par minggu malua mansohot majo jala masuk muse di Ari Minggu ono Maret 2022 songon nasomal paunopon pertanggiangan pelayanan ulang tahun Nau Paupaton don pelatihan pengurus lansia Sadistrik 21 Banten. Di hari Kamis, 7 Maret 2022 masuk pukul 10.30 WIB sahat nasidung maringanan di HKBP Ciputat naing di Patupado pertanggiangan perayaan ulang tahun Napao Paton dohot pelantikan pengurus lansia sedistrik 21 Banten. Sinosohon tusude lansia HKBP Bonang Indah asaro mandohoti pertanggiangani. Papi tuhon titing pasu-pasu perbagason. Titing parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagason ma ima Loisa Pebrina boru nebaho boruni amata poltak nebaho nahinan tubuni inata hospita boru situmorang namaringanan di Perum Dasana Indah Blok UB2 nomor 27 Bonang ruasni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah dohot oroana Martinus Mareta Pasca Simarmata anakni amata pandapotan Simarmata tubuni inata Rosmania Borus Sihaloho namaringanan di klaster Alisan 2 AB Pitu nomor 27 Paramon Gading Serpong Tangerang ruasni gereja HKBP Gading Serpong Resort Serpong pamasumasuan nang dipatupa di hari Sabtu 12 Maret 2022 di gereja HKBP Gading Serpong Resort Serpong Tangerang pawaluhon Tona sian kantor pusat HKBP, Tona sian kantor pusat HKBP di Jahahon di ujung ni titing. Pasiahon pelean par mingguon, pelean sekolah minggu hamolateon dohot, pelean bulanan keluarga, boy mata pasahat merhite situawik, nabe manang dipasahat langsung tu sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria manang boy dipasahat marhite barcode kuris huria pasapuluhon parhepengon laporan parhepengon ni huria ta amang inang boy mata jaha di file naung dipasahat huria marhite WA group manang WA keluarga mangna pribadi 10 sada torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu boy mata jaha di file naung dipinasahat ni huria marhite WA group manang WA keluarga manang pribadi pasapul 2 selamat ulang tahun parhalado rabdohot ruas ni huriato pasahaton selamat panjang umur goklas ni roha masude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hotripe siang tanggal 21 sampai 27 Februari 2022 hatani itu hata si peotota imana tersurat di Rom 12 ayat 2 jala unang gabe sarobong hamu dohot pertibion alai imba rumah hamu dung muba pakirimon muna asatau hamu manibangi lomoni rohani debata imana uli na hinalaston na dohot nasun denggan aka gor-gor na marulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naung dipasahat huria marhite WA group mangna WA keluarga mangna pribadi PA Raja Tarutung 10 Februari 2022 hal si jahahonon di gereja mandapoton na pinarsangapan sude ruas ni huria dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabe dohot hormat di bagasan roha
mau liate tu amat tadi bata pardenggan basai pinabotohon tu hita saluhutna pabua denggan do mardalan rapot pareses, rapot MPS, rapot gabungan MPS dohot pareses imana di pamasa di tiki marudut mamuka minggu parjolo sahat tu minggu paduahon di bulan Februari di gedung Raja Pontas Piaraja Tarutung. Denggando di pabotohon tuhita hombar aturan peraturan HGBP di rapot MPSI nunga dipilit ditotopon Kepala Departemen Marturia HGBP Ima Pendeta Daniel Taruli Asi Harahap MTH di hari Minggu 20 Februari 2022 nunga di pabangkit nasida di bagasan parmingguan pukul 8 sampai 10 WIB nani uluhon ni eperus ni HKBP Piaraja Tarutung. Songonima pinabotohon tuhita saluhut tuhatama margogohion akan aposona nang dohot hita di akka pakubasiota bain sangap di guarna. Tabe dohot tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon debatama mamasu-masu hita. Naing begiotama berita nauli napinatol hasni naposona. Mare de mahita sian buku ede nomor 20 alu ayat sada dohot ayat 4 hatani Jehovah. Dameni di matana sumurung san salahut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Ada orang sesahat kita Tuhata ni debata bohal ni partodiota. Apala di minggu estomihi saya homa agabe partano batu aku dan ini siapa salmen 30 sada ayat 30 sada mulia tema tadok tu Yesus raja ni huria na boy pa
sahato kita di tengah-tengah ni bagason kubereng martabado akka bilangan ni naro tu bagas jorot taon joron itu haton sian akka tikinang salpu dang binoto alana pindah saya daya teh alai manang dia pi were kami di son di turu do di lantai 2 boy tenggak kita marsadani roha lahu mamuji do pasangop putuhata jelas sebagai satikyon rap do hita bro na pinasahan ni nang cala situ taburene baho nakin agak songon na halang na sida satokin jam 10 na memang rap do hita no aing doho akka ruasta akka anggita di pos pelayanan Cirarap. Nah, adong sedikit terganggu akka situasi do kondisi jadi nari Jumati nuatong ta buhay pertangyangan na perjulu pertangyangan wik magwarni di bagas ni mata situa Simatupang jalah laos di bagas satikom matong di tong-atongan di bagasido na sida marminggu rap dohot tita satu link imahibak na di masa pandemion bodo rang ropa kita alai tong hadir di piga-piga tempat boy hadir di tongani portibion dengan satu saluran jadi songi naki Qur'amai ngamasi hul Qur'amok karwa alana Qur'amai amata hutayano do hubere nakki disi ganteng do bibana hibat do bibare saati sonari pi hibat do tong jadi ba nung sidung hitan marabuk huria memang pitor merlojong nama hita ya lansia kategorial saluhu nah akan kita onsite kan dang adong jum-jumbe ai bul nama jumo gabe uludo las jepung gabe sobinoto mandok panangaha jadi ngabui bi akalan sia pe Roma tu bagas joro amen ido bican boy anu belum ngaborhat dang adong panur solion ade unak sapilan sio borhat mandabot Tuhan nah habe paditana bidang itada paditai bidang itada nak sitana monna bahaya din jadi pasti do gajanggu pihak kaum murina sida ai buktina selama pandemi hi tarang adong naborhat lansia kan adong gotahe inang buru silapan anglo nah halaya adong nayang namai jadi artinya yang dohon nami disi kita semua semangat daung gawe adong dihita pikiran dak kana positif masalutna jala alanido dohon naima mauliati di Hamuna ruas ni huria na di pos pelayan Cirarap na tapi ngelek do akasit nal na hurang pasate pos rohanami bigumuna do jamitaon dan gajang jamitaon ala dohot tamu anu bul bagajaku anu keluar masuk kamu saja punya mata situasi Simatupangon ade jadi pasti do bigi Hamuna suaraon jadi nusidungan non jamitaon acara gerejaon ba makatai mah makana perlu siatamu nanti ya ka amanginang iya yakin do ya lusiamu do disi iya jadi imatabuna namar kuriaon namar pandemion buhita sisada bakilalaan sisada roha laho mamuji doho pasangapon tuhata oras madi Hamuna huria pos pelayanan Cirarap lam tu burjuna mahamuna lam tu solid nama dia masa pengharapanon jelas sebagai satikor dotong dohonai mauliate di akar ruas ni huria naso ruas ni huriaon hubere ngadong do dison sama war saron terlumu biarang do dison na sitia teh amat teman urung hubere dison jadi sitia do memang haga BP hiad do nasida ate kita mah haga BP hian ate mulat mah haga BP na hiani gabe sumbang dohot tita lama bagi hatang ibadat teh iya jadi sudah hadu hita bulu tung piarong na tu gereja denominasi do akana asing san haga BP hiadi ya jadi manang dia pe ba sudeno ni di surga hasonangan ni dang adong disi pelangkak haga BP dang adong disi mawar saron dang adong gigapi dang adong metodis sama do sudi alana
di bagasan akka persitutu tai perlu hita dituhani. Itu dah. Perlu hita dituhani, ala perlu hita dituhani di bagasan oma asa tajakkoma hatani de pata. Horas mari hita saluhutna. Alani tabukka ma buku bibelta hatani de pata dohal ni partodjota di apala minggu estomi hisadarion imana tersurat di buku Yesaya 55 ayat 10 sahatu ayat 10 tolu sonoma didok disi tapai uti hukma di bagasan rohat paganupa ay songon hadada buni uda dohot abolas yang langit jala dada mulak boti tusi da jolo di bornohi tanoi jala di pagabi asa martuburi jala di lehon boni tu halak panabur dohot roti tu halak na mangaton iko songonido hataki naruar siapa mangaku dang mulak boti tuau ikon bahenon nado lomo nirohaku jala majadi tu na hutomos aiko di bagasan laksni rohamu maruhat jadi di bagasan hadamio kamu pataruon pangaron ni akka dolok dohot robean suarana malulopolop di jolumuna jalan nasa hau di ladang martobat-tobat tangan sikak ni tada-tada tubuh ma sapinur jala sikak ni latong tubuh ma bunga nahusus ima bahen barita di goar ni Jehovah bahit tadda saliling hiling na naso olo habar ima sahat ni turupugi dongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus na jolo masa do di tonga-tonga ni bangso Batak kita may terlumobi di guari mau di bangso Batak Toba manulun pasti do ak kita na mangingot dope manulun tontona buluang hanamahamago kalak Roma na hamago madok kono mabuati bah dang bah marang songo dia beda konomu dang mo sampai mate dang mo buati manulun ima na semadok goar ni debata di nasodalanna tapi rupani manang di bagasan akapartikian no da ngadong be nasongoni be ala dang hobar be tu puda ha kristeno na juluido ala go ha hamagoan segudang di na manulun ha nasi di bagasan hakas hasi pelibe godo nasa girgir ulu manulun lapatana ima nasa madok mangasahon guar ni debata manang sumangot ni opu madok sidohonon naik masa tudirina molo iba parsala jala iko masa tudirina na alun ibai molo memang tikos tikididok hatai dibayar dosa ada pabahenan songo dia ma namarsalai di juluan ni ari sampai dibayar sada rupani ini sada statement bolu nunga ditol rupani alung na hamaguani dango mo buati da saya dibuat bojak ranggangi maho bolu holo na mabuati alai mo dang ho au dibuat bojak ranggangin na sampai songo ni rupani di hata batakna ditebay mamuseng hata madok saya songo bojakom ma permateni siulaun hajahato ni mulu au tuna masai alai mulu suau tuna manuhas au ma na masai ninna hata panulunan na asing madok ope bahasa Batak maningguring don alai ngosuraton nang gawi salau didok dekke ni sabulan di sitong kina di sitabona si osepadan turipurna tumagona nakpi hata panulunon di bayan na jolo di zaman ni hasi pelebeguon ala dia tong dosa hatu saunari marlaku doon
Jala alani itu macarekok do ditungani halak batak toba mangingot do madalaton padan ni opuna na jolo terlumoy may padan ni parmargaon. Buktina. Buktina di hawak ka amang yang tarida may diaka pajo ni partuturo di tiki adong ulaw nadat. Ujuk manang saur matua. Ya. Akan na terlibat di panulunoni sahat tubuh paranna saya nuluton hasasaut ni tolonani di bagasan ngolu sadiri do ngolu na kabino parda. Ido manat halak batak tengok dah pada nyuput na jului. Betul babiro syatu si manang habada ni alau biaran do halak batak tu badan ni opuna na jolo sian hatani di batak bagi kau mah. Bahidu ate. Bahidu dah. Kuni hotel do pada nyuputa. Suatu terjadi tu hita manang biguaha. Mulut langgari akan ada yang terjadi. Ya. Mula adong nama te topu, mate naso suman, sadidok mai alani paotak ni panulununi. Ada kina adalah halahun najulu sonod doon. Jadi itu kemungkinan na terjadi on. Alai molo mardohar do, molo mangirbang do, nama nuluni dirajumi jol mano naso parsala opuna na joloi ada kina adalah bulak kamergau memang luar biasa do kita bereng mak di biografi ni halak batak akan hebat dua lapo ima nata bereng di halak batak tu madok hata nani dok ni panululun pasti do terjadi nak pehola di hata jol masa bingdui hata ni jol masa bingdui nang dohonot tadi si. Nata goreng nakin hatani jol masa bingdoi aka amang inang na sangat berdampak, sangat berpengaruh tungolu ni pinoparna do ngolutan nama doki. Ido didok ai hori ihok di doton hata do singotol ninna halak batak tubai. Mangula do hatai marpangotak do mapakorhon jalma bahe masa tuakka na akan neng masa. Imai hebat na nakin hatani halak bataki muhama lam hatani di bata. Odun yang nagabi si au hunutan wang jamito. Alam memang nunga di baga seperti kianon lebih kudak kita nuaing mabiar tu hatani portibi mabiar hita tu hatani akabadatta sian hatani di mata. Saya ulang hatani ini na di portibi do gudang tarekam. Ala paguda ku hita merekam hatani portibion, mono pehitarak sonang, manga pehitarak songlan. Do akalana asingi, mabay marsahi mahita. Ujungnya di masa-masa kopiton, ala nunga idodoni akap persoalan hita, idodoni akka hatai hita, sukacita menjadi hilang. Magoma las digorogoti sahidi mahita, imabah kita dang mergu. Marhagogoon marwaso do hatani di bata di topik minggu tahun dang mulak buti hatani di bata alanido dang si permiamiaron hata ngunang marhata hoax istilah sinarona kaamanginang unang di permiamia pata mangotak do itu iba ulo gabe masa na Solomoni roha masa kabada sampai sahatu penjara ngata bereng wangi hati-hati juga bermedia sosial. Ada undang-undang IT. Setungga masuk kita tu si ala, sotaboto majamoton akahatat tado makomen. Ido ben masa song na idok ni upasa baris-baris ni gajah di rura Pangaloan, molo marsulu raja daido suluan, molo soluan akahamamago manasoro, alai molo niuluan akapasamota manaro ninda di bagasan bahasa Batak tai. Jala disodon wae tabereng habata hote sangat luar biasa do, anggap karena posugulung dan nigi jangon. Boydok kor risi-risi hatani jolma, lamot-lamot hatani. Nah, untuk mak anggo begu tol takas do taboto kan. Nah, pasti dang gabi begu hita. Arai taboto de risi-risi hatani jolma lamot-lamot hatani begu. Labok hatani dang begu gitu. Di bata. Bah, oido, beido. Tak coba jo Matius
Tabuka cuma tu 10 sada. Ayat 20. Aha buktina. Boleh nuk tabukan no songol dia tu tasadok menakin. Risi-risi hatani jol lamot hatani begu, labok hatani di bata. Dia mah labok na harwa. Matu 10 sada ayat 20. Aha hidup di sini. Jahai jo ina cala situ ah. Gugu benina. Matius 10 sada ayat 20 walu, Roma hamu suau, hamu akan aloja jalan nasorat, asal pasona hamu. Baru pakai lalani inang dungi jaha inang ini. Tang darah tinggi kan? Lapok pakai lalan. Itu tuh dia. Roma hamu tahu hamu akan aloja jalan nasorat, asal pasona kamu. Jalan onno na si persejaret tatong di tongah-tongah ni aka prasaurata. Belum mangapuli hita. Di tongah-tongah ni kasyapulan. Unang saya hola bahasa Batak tai beha luar. Imada idana. Gurang du tudus-tudus. Takula songko. Saya foto ho. Ina. Saya hola songoni mah hita songoni. Tanga dong di pasahat hatan ini Batak nang gua pala sautik. Tang na samadok, tang dohonot ta upasatai. Bagak di uli di. Pasahatot tado. Alai duda ida lain. Ali hata ini bata do naga bisitu apa puna da perpuri. Roma hamu gau hamba kana luja jalan sora asahu pasona kamu. Imatio. Lugau homma ulammu. Unang bargudo pokko di tongah-tongah di bagason. Alai pasaha madalam mutu jawaba asai ibana patureo. Titik selesai. Anggo tudus-tudus do. Tang marna sudo tudus-tudus. Kamar sudah. Alai bulu tabirin do musa dia do lamot ni hatani begu. Alamar mangotak do pangulpukon ni datu pasahat tona tu akas mau niopu nama dok asa gabe jala mamora hamu sudi poparaku. Unak pasubuh hamu holi-holiku abolong dia darani. Baik kamu mah tu batu napir asa masuk-masuk sahalaku tu hamu. Itu. Lamot hatani begu. Itu terjadi di ujungnya gaya bersadu mahalak batak nuai padong jok tu marningoti suatu tu sahala nyupinna dia bersahala bina moding dia bersahala bina na merujung ulu dari mana jalannya sebenarnya tidak ada yang salah alai unang gaya padong jok tugu hitarupani apa aduk tina dohota berjabu pedau hola dirunggak korupani sega jabunai apa dia betama jong tugu na 100 juta HP nela bukti bidang mangan itu yang salah. Tang anong nasalah di pajong jok tugu nasalah buhado hita mamereng nakin merlapatan hajong jong atay merlapatan hatanya dia bata di tongah-tongah ni pada ningoluta. Di bagasa trupukon tutu sada tudusan na terbatas di lubisan udah doha abulas gabi hagugo ninna. Pangotakna pakorhoni hatain debata tu akka na hinonaan na berdampak. Asa dohonot tama di hamba kadonga saha porsiam perlu botota naikon adong do boni di tano si bordohon ni udani. Didok nak kita data tano do akal na asin. Ulo secara sejarah na jolo di tano juda na suadong do irigasi. Tung holan udan na di Arab sian gijang do maborno hitano i. Alai daong lapatan hitano i di hamu ka amanginang boleh memang dang adong boni. Boleh adong pe boni, boleh sorobe udani dang menjadi. Ino ko ninang buru panggabian nakin dani hatana tu hita di episteli. Boni na songod dia do hita. Boni na songod dia do hita di bagasan aka partikiana molo tudusan di ulau marbarita nauli. Hararowan ni udani lah mabai tubuh boni di tano gurung pasir akka dia mah boni na ikon paradion na adong dihita sada hucatat di son asa molulung ro hatanya di bata tu bagas pada ningulutai gabi martubu ma akka boni tanoi hita mai boni hatanya di bata mai boni na ikon adong ima tabereng menjadi surut para datota. Para dato nipe ikodo membangun hajol mau. Orang Batak terkenal dengan adatnya. Alai buhado adati berdampak do.
Ulah kami tiki dulu sanggula teh di tanya mata situa sigalinggi. Ba ibe songong pangulan huria ai posi manuaeng ada tu naro harto. Boleh ada hubang tak kabotuan isi udah namod di ngumalang dam. Apalagi dang disi bebake. Ai julu di Pataro do baru pe masih pangano. Di majusi. Anggo si bedo papa bunga dang binoto na udaon sarima tua do manang ulang pernikahan dang binoto. Pendek cerita di hamuaka manginang marujung ngulu marsau-sau marupain na tua-tuai. Alana anok si baino. Lau paporhaton na tua-tua na sidai. Rodu raja ni hutai. Raja opo binoto. Nung diteliti tunggu raja na memang dia mada honor. Raja ini nalai. Da sini be sotol-tol berminggu pirakya. Alih raja. Lai imai dang nagabe tusi talauna. Alai nang berengokku. Nang berengok tadi hamuaka manginang. Sampai dohot ro raja di hutai madok ala sodibai nadakna tu hamu kapino parne dua-dua ala ni hai mangi dohon ikebana mula do ada nyosa nyon di sada tiki diigil rupane ngai bereng bahwa pada saat itu tidak akan mungkin neneng dohonot tadi si narohaku dak songoni benuang jamatna tak soli behita, alai do honon ni rajai marupani di hamu akapino parnya tua-tua. Bulat apa borhak pena tua-tua on sian tano narudupon. Ikko merhasada umpahamu, lampagum samuma akka silaturahimmu asalam terpasu-pasu akkane ulamuna. Mulu pe adong akka naik ko sepatu pamuna tu akka tikki na mangihut nabui mai. Kan itu ada undang itu kemarin janji lu kamu ina museng bah ai posa mana kami online na manguluon takas minoto rupani ide ba adong golo na marhais marturu do akana asing alai ba do banot ta mamerengon sesegi hatani dia bata nor hakui ka belajar do hita menyikapi sudi akan ilabukta sehingga Covid ini juga menyelesaikan semua apa yang kita percakapkan tak perlu di ho adat nih. Ini tuh hatai rupani dari kamar mayat langsung penditai perupani langsung sian lebung ni kamar mayati alisianu plong di sampai 10 hari terjadi kan tang pola ada nih ini nama saon tuh kita terjadi nang merengot talesi bahwa di bagasa perdalan ning ngulutan perbuai ikodo na dumenggan unang akka parbuin na sorenggan ano pihita di tonga-tonga ni para botot taon sutong kudangat kita lama bahas taring utu angka amang inang tak terbahas si tangkai sa miliar 300 juta setiap dapat sa miliar 300 juta atau inang berputar-putar nggak bingung ay baru ang pendidikan nabi mana mang kita para taon amang hutang gaul semua ini pada buat anggaran, tapi kok nggak pernah melihat anggaran yang masuk. Biasa duit. Masih banyak anggaran nabi, aisyah pemerintah kita, aisyah oke beng. Na pemerintahan dorupani sampai bulan Desember pe dihujuk mapai proyekon asa cair. Itu teh emang putar-putar? Ya itu. Dari mana di sini? Jadi tak bere. Iko gudang mahita buhano program partodion. Bohado program ni perempuan lansia na poso bulung sekolah minggu nang lobi 2 tahun dak ya pajupang dot nongan nang belga songgok ibereng bah putus besar ini ya ini dang imbo timalan 2 tahun dak pajupang di sini angguangkai amang inang yakin dua maruan di amin unak sahulan angkain sampai mereng-merengan non baru lah perang dipedito tikos tu manang dang ikon itu baru pendidikan noy, so nasa tikos lu bangula. Ada yang pendidikan kami, aduh programmu dari dia, bulu suanggo programmu babi dia mahamu, nggak apa-apa. Belak-belakan aja di masa Covid itu, dan masalah lain. So nasa apalah tikos be, nangong behepe ngamang, siapa mahamu di son, muludang be, merpagar tua mahami, misalnya, disiap dong. Unang lah tuang kai, alai kita secara rasional juga, jangan kita membuat anggaran juga puluhan juta, habe-habe besarong. Pengulau pedang adong segala macam di sidang berengota. Iko berdampak mah
hatani dia bata di tonga-tonga ni akka padalan buluta. Boleh doko penakit di hamwaka amanginang. Sikak ni tada-tada tubuh masa pinur. Jala sikak ni latong tubuh mabunga-bunga na hus-hus. Ima bahen barita di goar ni Jahoba bahen tada saling lengna naso olu hambar. Artinya molo pedi pagasa padani ngulut taon ikonadong go gatina menota. Unang gabe tarapas rupani idangong gatina. Ikor roha panguluhom mak. Molo songri penwaik dihilala hamuna huria hagai pecirarap. Dohono ni trup godo tu hamu hagai BP pos pelayanan Cirarap. Dang mulak buti hatai di bata. Bahasa songoni nuaing digos ahita di tengah-tengah ni pada ningoli ni akka parhuriau ni itu hal yang biasa. Samulena julung ngata botoi dang dolomo rohani portibio di silangi. Dak sonari bei alani marsiho maho romaho tu di batang. Tim konsolidasi ade di Sidora amata Pak Luhut di streaming doa kadongan. Lu tahata rupani 2 juta matusan 5 juta matusan ni ape hepeng huria pe hola 200.000 nama. Eleknya kaparsaurat do banota. Marbisuk mahita rupani, Pak Ibu Haji Imas, bagaimana kami mau memberikan persembahan kami sebagai ucapan terima kasih kami. Gereja kami kan ditutup. Jadi kalau memang hanya segini yang kami berikan, itulah kekuatan kami. Jangan lagu kudisi. Pak Bulu-Bulu kak betong tim konsolidasi menghidup Pak akad tanda tangan sian akad RW nawalu desa i. Benar hakku kejul mertangi yang buhamu. Labor kat mertangi pasti do bertanya yang dohamu yakin do disi. Unak ta pagok unak ta padujolo hagogota. Tang nama dok belum ngamartangi kita nagay beres ma amang tubing. Padao. Tang nagay martangi yang mahita. Tangi aku perupani 105 hebat na sahira 1 2 turu 2 gijong. Beh, ngamar tanya ngamang seterus. Tong dulu ditolak. Tang na gabi tangyangi gabi tameng daw. Boy do tikroho darah tinggion ina. Ala di labak nih hata manghidup. Iya ya. Kasihan juga orang ini ya, tapi kawan-kawan ini yang kurang ajar memang. Tapi kalau aku gimana lah? Song-song idola kan? Ya gimana lah bang? Itunya memang inna. Apa dok datang di mana? Ya aturlah di situ inna. Tersosong ini mah. Memang itu harus kejadian dalam kehidupan kita. Ya bersahabatlah. Karena memang kita sudah di dalam ranah yang seperti itu. Di tengah-tengah perjadian nih akan gulut tahun. Alani di bagasa trupuon, tobik minggu tahun dang mulak buti hatani di bata. Ya, soon nama danggur de alak bata kinna. Soon nama danggur hon tu dia nak waktu hula-hula. Tu dolo, boleh danggur kau tu dolo buhado. Mulak dong sini. Jadi dah, kalau hormat dia kita mar hula-hula inna. Arana buah bulu hormat kita mar hula-hula, pokoknya kita terpasu-pasu dong. Udah saya sedek kudok rupane kan, yakka ulang habataho tiki di hubang. Ni bain sair ne rupane abi. Ya. Di tengah-tengah ni akka upasai mulu burju hirupu si malulang hape do si mamora mulu burju martulang hatok bo mamora tarlu mobi burju mar Tuhan iko sahat do tusi unak pahebat tuhi tamar hula-hula hape mar Tuhan daun salah dui dai do kena ino unak pahebat tuhi tan namar radaton ape mar huria nak pas. Semua harus balance, harus seimbang. Akka songon ala ton nuangi. Bulu pagogo hube organi nata buru raja gugugon. Tonggo sarak-sarak nyope magoro. Aina waro naeng. Maron kape maliting-liting. Suara mang pengampunan dosa be malotong-lotong. Aina maruna mahitaon nuang. Ini dari pudia malah jonoknya speaker. Ini semua harus disikapi. Bagaimana berdampak hatanya di bata? Bagaimana berdampak uning-uningan ini? Bagaimana berdampak Anda sebagai kepala rumah tangga? Bagaimana Anda berdampak sebagai seorang ibu? Ini harus.
Engko seman lapata lo sasitong nahi tali portibion. Sasitong na dohon na tutuhan ya Tuhan. Seman lapata nahi portibion na buat mau. Kan ini sasitong na bulu yang dohon ta terjemahan na. Nah ini dihamu keamanginang terlebih dihamu ruas ni hurian itu hatta di pos pelayan cerarap. Roma hita tutu hatta. Pasonongan na do hita. Leonon do akka dalan na patut. Alani i. Tabereng maju satokin ilustrasi tentang dapar pudion. Songod dalat begitu luar biasa adanya Tuhan di dalam kehidupan kita, yaitu ilustrasi songon tukang pangkas di tengah-tengah nih perjalanan nih profesinya, dan seorang mungkin katakanlah ini mungkin sintua atau pelayan yang datang ke tukang pangkas tersebut. Iya, mari kita saksikan 1-2 menit. Satu tukang cukur tidak percaya Tuhan. Necesita rascar y ya vamos a hacer esto. ¿Sabe una cosa? ¿Sí? Yo no creo que Dios existe. ¿Por qué dice eso, mi amigo? Vivo a matar. Es muy fácil. Al salir a la calle nos damos cuenta de que Dios no existe. Y si no, dígame, si Dios existe, ¿por qué hay tantas personas enfermas? ¿Por qué hay niños abandonados? No, mi amigo, si Dios existiera, no habría sufrimiento, no habría tanto dolor para la humanidad. No puedo entender por qué, si existe un Dios, permite que puedan pasar todas estas cosas. Bueno, Que tenga buen hasta la próxima. Hasta luego, señor Luis. Lo propio. Ya, bino situ ya hama dahon ko mga lusun na rohana. Ay pangi be Tuhan inaon. Layo mana mulak di pitu ni Balbersobi Parkasi ibereng mana ma sahalak. Ya ubuk ngajangge-jangge. ¿Sabe una cosa? Los barberos no existen. ¿Cómo? ¿Y yo qué soy? Los barberos no existen. Porque si los barberos existieran, no habría personas con el pelo tan largo como el de este hombre. Los barberos sí existen. El problema es que esas personas no vienen hacia mí. Exacto. Ese es el punto. Dios sí existe. Lo que pasa es que las personas no van a él. Por eso, mi amigo, hay tanta miseria y dolor en el mundo. Oke, martabak majahita tu situai. Oke, gambaran ni ngolut tadi tukang pangkasin akidok pangulan huria. Idok ni mana? Ima. Ini noh pangilu tuho. Jadi suatu nuk kurang ngarok Tuhan ni. Tukang pangkasi badok. Bah, pasal hono mudah ngarok tu pakas. Au mah. Oh, ulamu tukang pakas bahasa gabi ada rambutnya gajah. Dah sororo kan di mana tuho? Ima. Ho pena sororo tu Tuhan ni. Bolo robi akka galumbangon. Ropi akka haba-habaon yang dohonota Roma hita di ibana lau mangido akka ulauta akka persorioni rodi, tapi ingat gelombang itu pasti datang, tapi undang Tuhan di dalam gelombang itu sampai akhirnya. Amin. Imara narohaku asa toktong mamargogo hita amanginang tayahima tahangulu mahatani jahuba jala tabai dirita gabi inganan ni hatani jahuba songon marparbue na tonggi songon guarni mingguta estomihi sayho magawe partano batu aku asa butong jolmai marhite si pangano partodio do si pangano perdangingon gabi inganan ni buni hata ni batama bagas jorota ama ina nang saluhutna. Amin. Martang yang mahita mulia tema Tuhan di pasahat rohanami doho di bagasatikion di asi doho tolong di roham ima tutuale Tuhan dang mulak buti hatami
alai huang uluhu kami mai gabi sada todi na marsigorgor lau mangula aka ulaw namion mardong atoko apalagi minggu estomihi saya homa gabi partano batuan nami ali Tuhan pardinggan basah disodo hami martangi yang tua dupamu bolo pedi tonga-tongani portibion go akka galubang go akka parporangon tan lumowi mai di seruan na martangi yang tu pardamia kami sian uluan di huriam nabu tuturi bagasan portibion mabuan akka penderitaan hamatean di warga Ukraina tuho mahu pasahatami Tuhan nata bedau holang dosa ningananoni alar mahiti akatang yang nami marpakor homai di tonga-tonga ni akka hagangguon na sahat tunasida songni nang huriam pos pelayanan cirarap legok narap dohot tami nuaeng marminggu di tonga-tonga di bagas na posom keluarga nya mana mesitua simatupang inang buru putar-putar rap do ruas ni huriam naro dohot na mengikuti secara live streaming di inganan naganuk homa Tuhan na mga leon pos ni roha di nasida bolo pitung maol molo tung pengok-ngot molo tung sipata nasida madabu gabe nang madili alai dang luasom wali Tuhan ala pos di roha nami hatami dang mula butino ni alai marpakor humay natoktong mangulahoni jala gabi buni na marparbui mahami buhi nadinggang alai Tuhan disom mahami pasahaton ng rabok bulon rabok ni huriamon anayeng si pamasaw di baga sa minggu sadarion pasu-pasu ma aka ulaw program umum nanayeng si patupaon ni huriamon terlumbubi di masa-masa sulit di masa-masa pandemion na punuh dohot keterbatasan on sila di bagasan ni mahami Tuhan mangidu tuho yang disudi aka ulaon secara kategorial neng pukau nami marudut ng sidong sipul aka ulaon rabok bolonon tuh mau pasat kami nang aka enakku ni huriam nanayeng mardunga saripe Luisa Pebrina buru nebahu dohot Martinus Mareta Pasca Margasi Marmata Tuhan pasahat kami nasida asa di bagasan panggonggomamu buy nasida gabi akar rumah tangga natutong mangalehon akka narikot di tonga-tonga ni ulaw partodion di rumah tangga malang di dia pe nasida asa gabi homa na toktong gabi partaro matowan di tonga-tonga ni akka pardonga sarepion nasida songinang di bagasatiko tangya kokay matuho nang kaulaw las ni roha na marningot di ulang tahun hasosorang tu portibion dohot na marningot di akka pardongan sarepion tuhoma Tuhan upasahat tami akalas ni rohay sa toktong hami madok mauliati dalam marhiti na tabba akalas ni rohay martabba na ng haporsyon nami makaporsay ho dito nga tonga ni sudi ragam ni pagdumito ni ngulo nami tung matyatorop Tuhan akarwas ni huriam nuayang na dibagasan akan na terpapar COVID doho akka pemulihan abang si mangucong guru situ morang nyonya bi panggabian buru siturus nyonya RH pasaribu buru tapugulun abang BA pasaribu buru simamora nyonya te si tohang buru siahaan abang situa insinur hasaragi buru simaungsong abang JS Hombing opu Jaidan Duli keluarga elu babatu buru sitijak amang o sidabuke buru silalahi doi anak konda sida bona dohot Billy Joseph sidabuke amang hasi Hombing do inang nyonya si Hombing buru nababang Gilbert Hutagaol anak inaposo mamang situa Hutagaol buru Raja Gukuk natoktong di bagasan aka isolasi mandiri aka ruas ni huriamon atong tatap jala toktong malion aka hahisaron ni partodion do terlumubi aka na mangalehon roha mendampingi terlumubi tangyang niak kanaposom na tangyang di ruas ni huriam atong homa Tuhan na terpun marsangap bisa luhut akan masa do akan nang masa itu ale Tuhan di bagasati kioma pasahatay maruas ni huriam pabor hathami ma ruas ni huriamo tu akka ulaw na sida marragami sa minggu 7 alamon asa toktong di bagasan pangaramo tiomu
Ulu tumpe si pata bui gok akka na si pinikiran. Ulu pe si pata dito nga dalan bu na si dagali. Terlumubi ng akka na tua-tua nami na di bona pasugit. Songoni ng akka na tua-tua nami di huriaw na kalansia. O matuhan na mga lihon otong ni roha do partodion na tang lang mga dupi akan masa do di hatu-hatu onas atau hupuji hawi maho Tuhan disudi dengan ni basa mga sahon warna anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang ham itu. Amin. Hurian itu hata tinau sahat tajakun hata ni bata dohot akapasupasuna nasa minggon tapasa mapeliatan na muli tu adupan di bata ditiki na mareddi hita. Itu hata tatangnya kumba pelean data pa pungutu adupan di bata martangi yang mahita ale di bata manami na di banu agijang odo hararuan isaluhu silolehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masyan na nilihom itu hami pelean nami tuho saya jalom megabe uap na husus di jolom
Pasu-pasu majala ramuti asahu parhasi yang hami pelianon. Pati buluhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Puhai marohanai marhiti-hiti todim. Asalam mutada hami gudang ni silol lehom itu hami. Asalam gergir hai madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang saya pinarbadi makuarmu. Saya romaharajaonmu saya saut malomoni roham di Banua atau ngaun songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songopane sanami di dusa ni dongan namardu satu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Kurian itu hata Pak Songotada ni akap parsaurata di bagasati kodok pospel Cirarap jongjong mahita salihutna songlinang hamunan loang dari Cirarap jongjong mahamu akka amanginang disadu na sida jongjong amang alana song nai bereng amata sila nakit mata hutang gaul dang nai budi na sida ala di Cirarap bo ada ya. Jadi itu tabuna akka parsaurata. Jadi di hawaka amanginang moliato mak songunenang hawaka amanami nanami da di pos parimgo Cirarap ditungan di bagas ni amang situa simatu pangon moliato mak di ahare duta di parsaurata dohotuata sudi hami parhubas nak makubasi huriana makubasi tuhata marhiti ede puji-pujian do barita nauli borhak matutu hita par estumihi da ibadah do partanu patuata. Dohonai mamauliati di haroromuna damang dainang akenak pendam rimajana posobulung tuhata mama masumasuhita. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Mauliati.